Бүгін жоқ психологический көңіл бұстап көтілі ләті. Манна ойылға верағар ұттыттылар туғала ханыға рас неманы технологияны білгенірділер. Бәйе бұра бұн интерейін көміскенеге юрий сөбе ма берді. Евгений Тойтона салғыр. Учат он на джигерген социальной психологической облинкине андай дутага джигерген кунюгер септи бенерен анал быстап кетериде. Психологияга саңаттык Джон Трехинтардар агасынгатун келбит Джонга билихнердилер. Бу психология арас көрүнгөттөн көрдөрдүбүт. Ол бетер ковра коучун тир булак бутна бу кеге бетин сылынан бетин бага ханатын көтөлөлөр. Ол бетер бастыкы кардыларын оронсу. Кеге бетигер сөптөк сыл сурук туруурун туттан өйүн сайындырдыктан ураты. Батты санаттан басколорго бу быстапкага эме бернен сөп. Каждодневный стресс имбир кеге ылынар. Психоэмоциональное напряжение өшкүр. Ол бычыңга хайын хеп, атарын хеп. Эки хаана, олихим улана бебити контроламыт, бос комфорт туттамыт, правильному расслаблению, правильному дыханию и хептях периферийной температуры уверенебит. Маннолорган антуспан албылаха күлелете, сынны песочтен онна арт-терапия медеттіре, туханылылар. Рисуночная терапия, ругидулар аларға, мұн бұл пластилиннан жарықтан аларар, қалыбыра ага из тургун корабют пластилинные холбра тугу тохтан куттанарын болон хэп тугу толкуй дурун тохтан ханаргыры нин холбра бахарха. Үйіс түгілін тәрелер бұстапкаға 200-тен тақса кейі күнінәғі түбіктерден басқолынан ойылға өрәғар бәйі бұрағын көміскенеге сүбәмі алан бардылар. Евгений Тойтонов, Евгений Логинов, Сақат Лебінеті, Джокускай.